Ke aloha ʻāina iā kākou pākahi a pau. ʻO wau ʻo Kepoʻo Keliʻipaʻakaua, a he mamo wau a ke alo o Nāpua Norman me Kepoʻohūnāikeaouli Keliʻipaʻakaua the Third. A noho au i Honouliuli. I kēia mau lā, he haumāna laeoʻo wau ma ke kulanui o Mānoa a ma lalo o ka hālau ʻike Hawaiʻi ʻo Ka Makakūokalani. Ma mua o kēlā, ua puka wau ma ia kula me nā kekelē ʻelua i ka hālau ʻike Hawaiʻi a me ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ma mua nō, he haumāna wau ma kēia kula, ʻo ia hoʻi nō ke kula nui ʻo Waiawa e kapa ʻia nei ʻo Leeward Community College. A i ʻaneʻi wau i aʻo mua i ka ʻōlelo Hawaiʻi a ʻo Iokepa Vadis kuʻu kumu ʻōlelo Hawaiʻi mua. A he mahalo piha nō koʻu no kēia kula nei a no ke aʻo ʻana mai i ka ʻōlelo Hawaiʻi a me ka moʻomeheu Hawaiʻi, a mau nō ke aʻo ʻana mai, ʻaʻole nō i pau. A mahalo nō iā kākou, ke aloha ʻāina, a hui hou.